Bisidok sekangni kok khorokja chela tongmani bo bini nokni hakjal tonggai poriwi tongo o chelani imang wngkha salja bo omo hai samung khlainai joto borokno bono muituma khlaina tui o chela sakno kaham hwnwi sinijaknani musungjago borang ajimabe baksa bini mung kaham bo khlainani musungjago bo kwrwi borok rokno chubanani rok belai kheno musungjago salja bini Facebook o khorokja bwrwini friend request sopayo bo o bwrwini request accept khlaikya blog khoroknwi no Facebook tui chatting khlailayo puila o khe o chela hai hwnwi wansugo omo bwrwi wngklak chela si wngnai tamni hwnkhe o bwrwini Facebook o kaisa phono photo upload khlaijak kwrwi chela o bwrwi no swngkha angleno no khorokja chela hai se ma tongo tumungno nung bwrwi hwnkhe nungnini khorang khwnarwi tamano ano phone khlaijadi आंनि खौरां खोनानानै मुचुंगो आबो हाय सावै चला बिनि फोन नम्बर बरैनो रिवो फेबा बरै मुंसा रिप्लाय रैयावै लगी लगी न अफलाइन इंगै थांगो आबोनि उलो सालसा आजमसा बरै ओ चलानो कल खलाय सावो आनो सिनि खादे चला किफिल मुंग्रवो सिनि मानलिया साबो ओंखा नों बरै ताइसा सावो आं ओ बरैसि जे बरक बायनो kok sanani musung jago tai bini khorang no khonanani musung jago asekheno chela obrui no sinui mankha tai saka o nung sibla ano nakardi angno no puila chela wansuk tongmani brui saka mungsa wngya afur borok khoroknui Facebook o chatting khlailayo o jora o bisi kaisa romui borok kokrok salayo tai khoroknui no borok belai khe hamjak lai thanglaikha bwrwi buini slai belai kheno juda bo bini nokni borok tai o chelano karwi buibai ase kokrok saya borok khoroknui amsukke hamjaklayo phiaba waisa wisu borok wabo walailayo bwrwi mungsachuk jaya khlaiga hwnkhe chela bono hino hake o bwrwi kabu ulo chela bono bandio chela o bwrwi no salbrum no hai hwnwi sau tumungno nung ani bagwi nini hamia wngma klayo hwnkhe eba ang bai hakjal tonggui nung khakjangma mano hwnkhe hake nung ano yakarwi no klang thangdi pheba bwrwi bono hai hwnwi sau angni logisi tongphlainai angno yakarwi thangglak jefurpano thangui manglak haikhe no bisi kaisa lai thangkha jora bai baksa bwrwi truk truk slaijaknani chengkha bo alka chela bai kokrok sana chengo kokbo huina loi wnggo tai tatal kokrok sana srungo pheba chela omo hairok no kisapano chajakliya chela bono sao jefurpano nung ano tatal kok tasadi tatal kok thairok ani bwkhano swaina naima haima tongo aboni bagui nung ano jefurpano tatal kok tasadi pheba bwrwi slaijagui no thangkha bo kisapano khel khlaina naya chela bono tui tamrok wansuk bwrwi alka chela bai salbrum no kok sawi tongo chela belai no kirijago kebo bono khogui talangnani tamni hwnba chela o bwrwi no belai kheno hamjago bo bono kmana musungjagya truk truk bwrwi bo bai kok samani rokno kom khlaio bwrwini nokni borok rok o kokno saimankha je o bwrwi alka chela katal bai tabuk hamjaklai tongmani yang o chela khe bini call ti SMS naisingui mangno bwkha tekto nangai tongo phiaba wano ma singjake o bwrwi bono kol rok waisibano khlai langliya hati barnei lai thangka chela belai kheno mogui thangka aboni bagui bo tekto soimanliya bwrwino kol khlaikya bwrwini buma phone khojaka chela bini bwrwini kokno tui swngkha tai borok khoroknui hamjaklai tongmani kokbo sawi rekha tai hai hwnwi saphika jungno dakti no kai redi ang bono thuyasak hamjakmati mayarwei kaham kheno toninai bwrwini buma saka ang nung bai ani bwsajikno kaile manglak nung bo bai hakjal wngsidi tai tinini simi oro kolbo taklaisidi bujikha aboni ulni salo bwrwi chelano kol khlai sau nung ani bagui thuyasakni kaham tin tongthok nayu hayada tai nung ani tongthokni bagui bebakno khlaimano hayada chela sau angni tongthok nayu haipono nung tini tamo wngui omo hai kokno sungma klaikha hake bwrwi sau tabuk angno no nangliya
आंनि लगियो तंगै मानगलाखा aboni bagai nang ani tongthok no naikha ke please ano ya kari redi jela singphiro tamo ungkha nang tamoni abo hai kokrok sawi tong tumung no ani chaya tongkha ke nang ano na kari redi haipono ano ya kari ta thangdi angno no kari tonggai manglak buri bini kokno khnaliya jela afro saphiro da kon nang ano ya kari thangna muchungo thangdi phia nang hos ungai tongdi tatal hamjaknai borok rok bai ta klaidi tai anobo facebook o blog khlai redi tamni hunke jefro angni facebook rok no naikhe afro angno no belai khe no khatangnai jela kok sai tongkho buri phone cut khlai rewo buri bono facebook o blog khlai rewo tai bini number no blacklist worwo jela belai no tek to nangai kabui tongkha jela bini pora ya kari rekha tai nogo ki phili phaikya jela belai ke slai jagui thango bo kebo bai kaham ke kokrok sana muchung jagya teruk bo hamya ngai thango bo tabuk ne sarok bo khlayo salbrum no obo hai wansugo buri bono agi amsak hamjakmani bo bono ya kare bahai ke thangai mankha bo okokrok no simi wansugai ba khabisingo thui tongo bayapsong noro okothumani obrini akol hai ta angdi puila ke bono kubui hamjakma tai imang phunugei bini bakhano sbaye yakari taklangdi hamjaka hanke kubui bakhabai no hamjagi tongdi tai thiyasak no hamjakdi tai bayapsong okothomani ocholani tongmu haibonorok ta angdi ke bono no tadal hamjakma riwei yakari klang thangphano bini bagi neng nini sak no ta derardi tai nini kahamni lamarok no yakari tardi au tinini bagi asuk no bayapsong tumung no norok tinini kothumano khana tokjagi ti nangjagi tongkhangke norok share khlai redi tai video no sajak khangke ba like khlai di ani channel o katal phai tongnai rok subscribe khlai na di norok jotono kaham krung no tongdi hambai।